Ces thaum uas Tuam Leej Kuab rho loo Tuam Leej Kuab rab ntaj tib ntaj ua rau tus maum tsov no lub taub hau tu kiag rau ntawd lawm, ces kuj ua rau tus maum tsov no cia li tuag kiag rau ntawd lawm. Ho nyob li ntawm tus txiv tsov ces raug Tuam Leej Kuab muab Tuam Leej Kuab rab riam nkaug rau ntawm hauv siab ua ntshav liab vog, nws cia li khiav mus rau nram kwj ha lawm. Ho nyob li ntawm ob tug poj ntxoog ces raug Tuam Leej Kuab rho hneev tua, raug ib leeg ib xib xub ces cia li khiav mus rau nram kwj ha lawm thiab. Ces nyob rau hmo ntawd Tuam Leej Kuab kuj rov qab los pw rau hauv lub zos Hmoob hauv. Tuam Leej Kuab kuj los pw ib hmos kaj ntug tag kis, cov neeg nyob rau hauv lub zej lub zos hauv kuj rov qab los nyob zom zaws lawm. Tuam Leej Kuab thiaj li mus hais rau tus tswv zos nyob rau hauv lub zos hauv hais tias, nyob li ntawm ob tug tsov uas los tom tom cov neeg hauv lawv lub zos thiab pheej los muab lawv cov tsiaj tom ntawd ces Tuam Leej Kuab tau muab tua tuag lawm. Nyob li ntawm tus maum tsov Tuam Leej Kuab twb muab tua ua taub hau tu kiag rau nram qab zos nrad lawm. Ho nyob li ntawm tus txiv tsov Tuam Leej Kuab tau rho Tuam Leej Kuab rab riam nkaug rau ntawm hauv siab, twb khiav ua ntshav liab vog rau nram kwj ha lawm. Es kom tus tswv zos no hais ob peb tug txiv neej yawg thiab coj ob peb tug aub es nrog rau Tuam Leej Kuab lawv ho mus raws seb tus txiv tsov no puas tau tuag no na. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd kuj ua rau cov neeg hauv zej hauv zos kuj tsis ntseeg Tuam Leej Kuab thiab no na, lawv kuj xav hais tias xyov Tuam Leej Kuab hais tiag los dag, vim rau qhov ob tug txiv tsov no mas muaj ob tug poj ntxoog thiab, ua ntej yuav tua tau ob tug tsov no mas yeej tsis yooj yim kiag li no na. Ces lawv kuj xav hais tias tej zaum Tuam Leej Kuab lam dag xwb no ces thaum no Tuam Leej Kuab thiaj li hais rau tus tswv zos thiab cov neeg hauv lub zej lub zos hauv hais tias yog lawv tsis ntseeg Tuam Leej Kuab no los kom lawv ho mus saib nram qab zos. Nyob li ntawm tus maum tsov Tuam Leej Kuab twb rho Tuam Leej Kuab rab ntaj muab txiav ua taub hau tu kiag rau nram qab zos nrad lawm. Thaum no cov neeg hauv zej hauv zos nrog rau tus tswv zos hauv lawv sawv daws thiaj li mus saib rau nram qab zos na ua cas Tuam Leej Kuab twb muab tus maum tsov txiav ua taub hau tu kiag rau nrad lawm, tuag tib tus txaij zeeg rau nram txoj kev uas mus nram qab zos mus lawm ntag. Thaum no lawv mam li mus saib no ua cas pom ntshav liab vog rau nram kwj ha lawm, pom ib tug hneev tsov loj loj ntag. Ces tus ntawd txawm yog tus txiv tsov uas Tuam Leej Kuab rho riam nkaug es khiav ua ntshav liab vog rau nram kwj ha lawm. Ces thaum no tus tswv zos no mam li hais kiag plaub tsib leeg txiv neej yawg nyob rau hauv lub zos hauv, thiab mam li nrhiav kiag plaub tsib tug aub nrog rau Tuam Leej Kuab mus raws tus txiv tsov no seb nws ho puas tau tuag no na. Ces thaum no Tuam Leej Kuab thiab plaub tsib tug txiv neej yawg no coj kiag plaub tsib tug aub, lawv txawm cia li raws kiag tus txiv tsov no qab ntag, taug kiag cov ntshav ntawd mus thiab taug kiag tus hneev tsov ntawd mus ntag. Thaum lawv mus nqis kiag mus txog ntua rau nram kwj ha sab tid ntag, txawm pom pw kiag ib lub chaw ua lo ntshav liab vog ntawd ntag. Lawv saib mas pom tus hneev nyuam qhuav sawv tsees tshiab khiv, thiab qhov chaw ntawd tseem sov so ntag. Ces twb vim yog lub sij hawm uas lawv mus txog ntawd, cov aub los kuj tom tom thiab ua rau tus txiv tsov no paub hais tias tej zaum muaj neeg tuaj raws nws lawm. Ces tus txiv tsov no thiaj li sawv khiav mus nkaum rau tom ib lub hauv paus ntoo loj loj uas nyob ze rau ntawd. Ces twb vim yog tus txiv tsov no raug mob thiab nws los ntshav ntau heev lawm ces nws thiaj li khiav tsis tau deb lawm. Ces thaum no plaub tsib tug aub no thiaj li mus tom zom zaws rau tom lub hauv paus ntoo no. Ces plaub tsib tug txiv neej yawg nrog rau Tuam Leej Kuab thiaj li mus txog ntua rau ntawm lub hauv paus ntoo ntawd. Ces thaum no tus txiv tsov no thiaj li tawm plaws los tib kaug ua ib tug txiv aub no tuag kiag rau ntawd lawm. Ces tus txiv tsov no cia li tib plhaw tuaj rau ntawm plaub tsib leeg txiv neej yawg thiab Tuam Leej Kuab lawv ces lub sij hawm no cov txiv neej yawg Hmoob no txawm cia li ntshai tus txiv tsov no ces lawv txawm cia li khiav thim rov qab los mus tsev lawm. Nyias khiav nyias los rau tim zos no li lawm ces tshuav Tuam Leej Kuab tib leeg lawm xwb. Tuam Leej Kuab thiaj li sawv nres nrees ntawd ntag, tus txiv tsov no tib plhaw los, Tuam Leej Kuab thiaj li rho loo Tuam Leej Kuab rab ntaj nrog tus txiv tsov no sib ntaus ntag. Tib ntaj ua rau tus txiv tsov no ib sab tes tu nrho lawm, thiaj li ua rau tus txiv tsov no tib plhaw rov qab mus, ib txheem ib txheem rau tod Tuam Leej Kuab thiaj ya plaws mus tib ntaj ua rau tus txiv tsov no lub taub hau cia li tu kiag rau ntawd lawm. Ces tus txiv tsov no txawm cia li tuag kiag rau ntawd lawm thiab lauj. Ces thaum plaub tsib leeg txiv neej yawg uas nrog Tuam Leej Kuab mus ntawd khiav los txog rau tim zos no, ces mam li los hais rau tus tswv zos no hais tias nyob li ntawm tus txiv tsov mas tseem tsis tau tuag. Ces lub sij hawm uas lawv mus txog ntawm tus txiv tsov ces tus txiv tsov no txawm cia li tib plhaw tuaj muab lawv ib tug aub tom tuag kiag lawm. Ces txawm cia li tib plhaw tuaj nrog Tuam Leej Kuab sib mos ces plaub tsib leeg txiv neej yawg no txawm cia li khiav los lawm, es ntshe tus txiv tsov no muab Tuam Leej Kuab tom tuag lawm no ces lub sij hawm no kuj ua rau cov neeg hauv lub zos hauv thiab tus tswv zos hauv lawv kuj ntshai kawg nkaus li. Ces nyuam qhuav tib pliag zoj xwb, lawv mam li ntsia kiag rau nram qab zos na ua cas txawm siv pom Tuam Leej Kuab kwv loo tus txiv tsov ntawd los ntag, coj los pov nrov poog rau ntawm tus tswv zos no lub tog tsev ces lawv mam li hu cov neeg zej neeg zos hauv tuaj saib hais tias Tuam Leej Kuab twb muab ob tug tsov no tua tuag tag lawm no ces txij thaum ntawd los cov neeg nyob rau hauv lub zej lub zos no kuj tsis ntshai hais tias yuav muaj tsov los tom lawv zoo li yav tag los lawm. Ces lawv kuj tsis khiav mus pw rau tim lub qhov tsua uas lawv niaj hmo mus pw lawm. Ces lawv kuj rov qab los nyob hauv zej hauv zos zoo ib yam nkaus li thaum uas tsis tau muaj ob tug tsov no los tom cov neeg hauv lawv zos hauv. Ho nyob li ntawm ob tug poj ntxoog ces lawv mam li coj aub mus raws ces mus txog rau nram kwj ha na ua cas txawm siv pom ob tug poj ntxoog no twb mus tuag ua ob tug txhav tas nram kwj ha lawm. Ces tus tswv zos no thiab nrog rau cov neeg nyob hauv zej hauv zos no, lawv kuj zoo siab kawg nkaus li qhov uas Tuam Leej Kuab kuj tuaj pab muab ob tug tsov no tua tau lawm. Ces tus tswv zos no nrog rau cov neeg nyob hauv zej hauv zos, lawv kuj tau ua ib pluag mov, tua qaib tua npua rau Tuam Leej Kuab noj tag. Ces nyob li ntawm Tuam Leej Kuab tus nees ces raug ob tug tsov no muab tom lawm. Ces tus tswv zos no nws kuj tau muab nws tus txiv nees rau Tuam Leej Kuab, ces Tuam Leej Kuab thiaj li tau tswv zos tus nees no caij tawm hauv lub zos no mus lawm.